Herkese merhaba, ben Selin. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem birlikte kitap yazacağız hem de biraz sohbet edeceğiz. Ben ikinci kitabımı yazıyorum şu anda serimin, bilmeyenler için. Araf adlı bir serinin Yansıma adlı kitabını yayınlamıştım. Şimdi ikinci kitabını yazıyorum serimin. Bugün birlikte hem yazalım istiyorum hem de biraz sohbet edelim. Yazmak hakkında, yazmanın zorlukları hakkında veya zorlandığınız başka konular hakkında sohbet edelim istiyorum. Önce şöyle bir göstereyim. Büyük ihtimal görmeyeceksiniz. Çok az gözüküyor çünkü ben siyah ekran kullanıyorum. Tüm kullandığım uygulamalarda ekranım hep siyah. Müzik açmayacağım. Ama aşağıya normalde kitap yazarken dinlediğim müzik listesini de koyarım. Normalde gizli aslında listem ama açıp açıklamalar eklerim. Hani bakmak isterseniz, dinlemek isterseniz oradan ulaşabilirsiniz. Ben Word üzerinden yazıyorum kitaplarımı. Oradan kaydediyorum. Oradan yazması daha kolay oluyor. Google üzerinden ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Normalde ücretli bir uygulama. Normalde ücretli bir uygulama ama ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Zaten en azından size kitap yazacağınız kadar bir olanak sağlıyor. Kitap yazabiliyorsunuz uygulamayı içeriğinde. Çünkü aslında birçok şey kısıtlı. Ücretli kısımda çoğu şey ama kitap yazabilirsiniz yani. O konuda bir sıkıntı yaşamazsınız. Bir diğer konuda şey diyenler çok olmuştu, işte karakterlerine yazıyor musun, bir yere not alıyor musun, bölüm bölüm ne yapacağını gibi bir düşünce de vardı. Hayır, bir yere not almıyorum aslında. Hikayenin akışını not almıyorum en azından. Çünkü öyle yapınca hikayeyi bozuyormuş gibi hissediyorum. Hikaye bence kendisi akmalı. O yüzden birinci bölüm şu şekilde ilerleme, ikinci bölüm şu şekilde ilerleme şeklinde değil. Hikayenin başıyla sonu belli olduğu sürece salıyorum, kendisi ilerliyor. Ancak karakter adlarını, işte karakterlerin ne iş yaptıkları, yaşı olsun, okuyorlarsa okuduğu okullar, işte ben polisiye yazıyorum. Nasıl katil olduysa o yazılıyor, işte nasıl kurban olduysa onu yazdım. Bir kısım var, evet. Çünkü karakter çok fazla olduğu için polisiye kitaplarda bir süre sonra karışıklık yaratabiliyor. Ama sadece dediğim gibi isim kısımlarını yazıyorum. İşte nasıl olayların geliştiği ne yazıyorum sadece. Onun dışında bölüm bölüm ayırarak birinci bölümde şu, işte ikinci bölümde bu olsun şeklinde hiçbir zaman ayırmıyorum. Öyle yaptığım zaman odağı kaçıyormuş gibi geliyor. Şu anda ben 3. bölümün sonlarındayım. 4. bölüme başlayacağım. Daha çok var aslında kitabın bitmesine. Benim ilk kitabım, daha önce de göstermiştim, Araf Yansıma, bir tık daha ince bir kitaptı. İlk giriş kitabı olduğu için bir tık daha hani ana karakterleri tanıyın. Bir tık daha o hikayeye oturun. Hani nasıl kişilikleri var onları öğrenin tarzında. 100 sayfalık ince bir kitaptı. Ancak bu kitap bayağı bir kalın olacak. Çünkü hikayesi ilk hikayeye göre daha uzun bir hikaye. Sadece anlatmıyorum kitabımda, işte cinayet işlerini gibi konular değil. Ana karakterlerin de eskiden yaşadığı, hayatında yer edilmiş olaylardan da bahsediliyor. Ara ara kesit kesit. Ama bir süre sonra ilerleyen kitaplarda işte tamamen onların hikayelerini de yazdığımız bölümler göreceğiz. Şu anda öyle bölümleri çok fazla yazmıyorum. Sadece kısa kısa kitapların içinde spoiler olacak şekilde varlar. Onun dışında yoklar diyebiliriz. Bunun konusundan tekrardan bahsedeyim. Geçen bahsetmiştim kısacık ama tekrardan yazanlar oldu TikTok üzerinden. Ondan da bahsedeyim. Yansıma şöyle bir kitap. Bir özel cinayet büro ekibimiz var. Ve bu cinayet büro ekibi bir cinayete seçiliyor. Cinayete bakılması için görevlendiriliyor. Cinayetimizde okyanustan, yani denizden kıyıya vuran bir genç kız cesedi. Maktulümüz bir genç kız yani. Onu nasıl öldürüldüğünü, neden öldüğünü, yaşanan olayları anlatıyor aslında hikayede. Sadece dediğim gibi karakterlerden de bahsedilmiyor. Ana karakterlerimiz, polislerimizin, ekibimizin içindeki karakterlerin de hikayelerinden sıkça bahsediliyor. O yüzden onları da çok sık göreceksiniz yani.
Aşağıya da linkini bırakırım kitabımın. Oradan merak edip okumak isterseniz, bana bir destek olmak isterseniz oradan ulaşabilirsiniz kitabıma. Onun dışında havalar çok sıcak. O yüzden eskisi kadar yazamıyorum açıkçası. Çünkü oturduğum yerde bile inanılmaz derecede bunalıyorum. Büyük ihtimalle birçoğunuzda bu sorun vardır. Bu da odak sorunu yaratıyor. Şimdi ben yazmaya başlayacağım. Siz buraları büyük ihtimalle hızlandırılmış bir şekilde göreceksiniz. Videonun başında biraz konuşalım istedim. İlerleyen kısımda arkaya bir müzik ekleyeceğim ve siz o şekilde izleyeceksiniz. Çünkü bir yazmaya odaklandığım zaman çok fazla konuşamıyorum. Siz de benden hani bir yazma vlog istediğiniz için, en azından yorumda bir arkadaşımız istemişti. Onu kırmamak için. Arkaya böyle müzik bir şekilde müzik koyacağım. Siz o şekilde izleyeceksiniz ama ilk kısmı biraz sohbet gibi oldu. Ben yine kameraya bakmayı unuttum galiba. Olsun, yapacak bir şey yok. Alışacağız zamanla. O zaman sizleri öpüyorum. Videonun geri kalanında görüşürüz. Birazdan sizi hızlandırmış bir şekilde izlerken ben burada yavaş yavaş hikayeme odaklanıp hikayemi yazacağım. Hepinizi öpüyorum.
ihtimalle çok kısa bir şekilde izleyeceksiniz ama ben bayağıdır burada oturup yazıyorum. Neredeyse 1 saate yakın oldu ama ben bu videoyu kesmek zorundayım. Siz büyük ihtimalle bunu 15 dakika, bilemediniz 20 dakika, tam emin değilim artık. Çünkü hızlandıracağım için videoyu falan izleyeceksiniz. Arada kalktım, bir su içtim, geldim, tekrardan oraları keseceğim. O yüzden çok da uzatmanın anlamı yok bence videoyu. Çünkü sadece yazıyorum, arkada müzik olacak. Ben biraz daha sohbet videolarını uzun tutmayı seviyorum. İçten konuştuğum için o da. Ama şimdilik bu kadar. Yine merak ettiğiniz sorular varsa soruları sorabilirsiniz. Kanalıma abone olup yorum yaparsanız da çok sevinirim. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Sonraki videolardan haberiniz olması için dediğim gibi abone olmalısınız. Bir dahaki videomuz büyük ihtimalle bir sohbet videosu. Çünkü arada bir sohbet videosu da yayınlayacağımı söylemiştim. O yüzden görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.